Bonjour, bonsoir, dépendamment de qui côté, qui le, ou pour regarder, ou pour attendre vidéo ça. On va rappeler que vous sous Shalom Tech, pas oublier abonner avec la chaîne là, c'est tout fort fait brancher. On a commencé. Il fait midi moins 10 et nous trouvons nous devant Palais National dans le moment que nous avons parlé ensemble avec nous là. Et côté l'église de Dieu rue du Centre, nous sommes capables d'organiser un match. Et côté que nous avons demandé objectif match là, et nous fait connaître que nous pas bail interview avec la presse. Mais c'est un match qui fait sans parler. Et nous pas contre qui objectif match là. Nous sommes capables de dire des milliers et chrétiens et répondre présent, nous sommes capables de regarder là. Et nous devant Palais National, nous sommes capables de dire tête là devant Mipana et derrière juste dans 8 des casernes, nous sommes capables de dire. Jean que nous avons regardé là, que c'est un match qui fait sans parler et nous pas contre objectif match là. Et nous sommes capables de dire quoi que il y a un cordon de sécurité et côté que pour ne pas gagner, ils ont arrangé 2 par 2. Ils n'ont pas gagné dans la rue, même gens que les font manifestation, nous sommes capables de ranger, c'est 2 par 2 que lié. Et partenaire, nous va faire une interview. Et nous va dire qui est l'objectif match là. Ok. Et ils dit bon, ils n'ont pas qu'à objectif de match là. Et gens que nous avons regardé là, c'est un match qui réunit, nous sommes capables de dire, peut-être des milliers de chrétiens. Il y a marché sans que vous pas parlé. Monsieur, vous pouvez dire qui est l'objectif match là, s'il vous plaît? Vous pas parlé. Vous pas faire interview tout avec la presse. Et nous sommes capables de gens que nous avons remarqué là. Et nous sommes capables de dire match là, la Cour de cassation. Et encore tout, nous sommes capables de dire qu'il y a une quantité et qui derrière toujours. Il y a une quantité qui derrière toujours. Et nous sommes capables de dire match là, il fait un campé devant Mipana pour tout le monde capable de regrouper parce que yo un peu écarté pour capable de regrouper pour capable de continuer et avec match là. Non pas connaît est-ce qu'il y a pour retourner dans l'église de Dieu encore parce que yo était sorti dans l'église de Dieu, yo était descendu par rue Chariron, yo était prend grand rue pour yo vinn monter par rue des Casernes. Côté il y a serré rangé et 2 par 2 et qu'on y a yo vinn faire presque 4 par 4. Yo changé, yo vinn faire 4 par 4 au lieu de 2 par 2. OK? Il était 2 par 2, qu'on y a yo vinn faire 4 par 4. Parce que nous capable de dire quoi que ligne là un peu longue. Et d'après un responsable, il fait connaître que il y a campé là devant Mipana, devant Palais National là, et il y a un leader qui pourra venir, que c'est lui qui pourra parler. Mais match a démarré depuis dans l'église de Dieu sans parler. Et il fait connaître que le leader après venir, c'est lui qui pourra venir positionner là devant Palais National pour être capable d'adresser avec qui nous pas connaît. Jean que nous avons regardé là des milliers chrétiens et pile les béton là, mais nous pouvons connaître objectif yo. Et jusqu'à présent, nous sommes capables de dire ligne nan, li bord DGI et au fait connaître que gen moun qui derrière toujours. Et nous sommes capables de dire ligne nan te 2 par 2, yo vinn transformer 4 kounya là. C'est 4 par 4 que lié dans ligne nan là. Jean que nous avons regardé là, c'est moun qui a monté toujours jusqu'à présent. Et moun qui a monté jusqu'à présent, ti moun grand moun, tout net en bas flamme soleil là, juste.
Et côté que y a pleuvé mais autour, gain tout t'as dit que esprit monté yo et nous capable dire c'est première parole que nous entendons là. C'est première parole nous entendons dans bouche là. C'est esprit qui monte. OK? Qu'on y a nous ouais que y a crié là. OK? J'en ai regardé là. Et nous avons prêté sous place pour nous capable de leader, juste pour nous capable de informer. Mais premier crio c'est Alléluia, Alléluia. C'est premier crio ça. Et nous avons prêté sous place.